sob ke aro welcome kuri ase. Aji bi ekta khobor bia ase. Tuensang pra ahina ek hapta bi hua nai. Moi la bhoni bemar hoina jaina 2 hapta nishina thakishe. Aro moi laga ama bemar ase koa ase. Etu karne etia moi bosti te pra Shamtur jai ase. Shamtur pra Tuensang loi jabole ase. Etu para bi kina kina hobo, ki ki kuribo, etu bi journey moikhan la bi share kuribo. Aro prarthana te madad kuri di thakibi. Ama bi jaldi recovery hoina jaldi ahibole paribole ase. How you fit me perfectly, and I fall, fall for you again. We've been through it all. You're the one who understands. Shamtur punji kena ama ke loi kena etia tu jai ase. Etu sabi, etu Shamtur town laga, Shamtur district laga etu gate ase. Sida jaise koile Tuensang etu main road pra jai, aro left pra jaise koile Kaja road ase. Mane adha Kaja road ase, aro jana rasta bishi bhal ase. Shortcut ase, etu pra etu wala pra jabo. Ama area ase sabi. And the story left within tells me how to breathe. Wish that I could make you see how you fit me perfectly, and I fall, fall for you again. Sabi to, jaga to kiman sundor ase. Wah, wah, wah. The one to make things right, and I fall, fall for you again. We've been through it all. You're the one who understands. Etia Langa Bridge osor te rest kuri ase. Bridge osor te toh moi iman rest nakore. Opor te uthi na yate view bishi bhal hobo pare na. Yate rest kuri thake. Apni khan ke bi dikhai dibo sabi. Spectacle view ase de, sabi he. Pani giri ase de. Ekdam sundor. Sabi. U phale para aise moikhan toh. Bridge tu etu ase. Che, etu ase bridge. Ekdam shanti, peace. Jiria khan hala kuri ase aro nodi la awaz hunibi de. Wish that I could find. Etia dawai lobole jai ase pharmacy te. Hello. Hi, hi. Hello. Oh, Malik ji. Kina ase? Etu khan ase na? Sabi, etu khan loise. Etu first dawai loa la ase. Ki jane etu bishi dawai kiman ase, bishi likhi na thakise, bishi sai sabo. Aji bi hospital te ahi kena ase. Etu Tuensang district laga civil hospital te ase. Koa nishina last time moi private laga te jaise hoile bi, tate para bi yate refer kurina ahibole dise. Etu time te etu baar toh poila yate etu cabin pabo na nai koina ahi saise. Kopal bhal, last time pa laga cabin toh moi etia bi dikhai dibo. Etu paise. Etu bishi bhal ase. Etu laga cabin pa nimite yate ase. I mean, yate bohibole ase. Moi kiman din bohibo koa napare aro tate ase ama toh. tate ghumaise. To kina kina ase, bare tak moi everyday daily vlog kuribole koshish kuribo, update di thakibo apni khan ke bi. Moi etia olop tour dikhai dibo moikhan la cabin laga. Etu cabin tu koa nishina, etu rasta ase, tate para eneka ahi kena etu ase compound tu bishi sapha ase aro yate bohibole bi bishi bhal ase. Aro etu ase moikhan la cabin tu etu e. IMC, Imlong Men's Cabin koina. Etu ase. Last time bi dikhai ase, pura nadikhabo hoile bi ene glimpse dikhai ase. Aro ama yate ghumai ase. Been through it all. You're the one who understands.